What's even the essence of me? Reading and reading and reading. Hey, oh God. I'm tired. Where do I even get the money to pay for receipts in this particular subject? I've never paid for last semester. Hey, is that there's no God to answer my prayers again? I've been praying and praying, yet nothing seems to be working for me. Hello? Hello, who is this? Hello? Who is this? Yet, come to think of it, I've not heard from Toby. I'm going to check him. Toby, what's wrong with you? Toby! Can't breathe. Toby! Can't breathe. Toby! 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 Toby, please talk to me. Toby! Toby, please. Toby, please. Toby, please. Toby, please. What is it? Toby! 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 Answer my prayer, Toby. God, please. You said in your word that we shall live to declare your words in the lands of the living. Please, Lord. Toby cannot die. Toby, please talk to me. Toby, please talk to me. Toby, please. Toby, please come back. Toby, please. Why are you me like this? You want to kill me? Toby. I want to kiss on you. Thank you. And why are you crying?